Never cut us a donig on scale shin, but the shan scale the show is minute can be in a frame of a vad shears and star. Agus tá scéal agamsa a haon ar aisce dí cúl é agus béalá an gléirthig agus fear dóir bheann an ólíbhí línse. So, seo scéal dá fé. Agus gach focal de fír. So, bhí fear ann fadó agus sé an tanam a bhír ná pádraig. Bhí cónaí ar fádraig i méalá an gléirthig agus bhí an creatúr beo bucht. Ní raibh agus a saol ach a bhean céile, a bhaáin, agus an cabhair a thug a chórsanna dó. Fear deasaba é, fear leach, ach, man éon, fear mí ábhruch. Nis, píosca é le tharla go raibh mac ag pádraig agus ag a bhean céile, agus bhí pádraig a smaoineamh, neadair sé cé dheoch sé chun seasamh leis an mac seo ag an maiste, mar bhí sé an-tábhacht a chum an dacha sin, go mbeadh acharbáistí ma ag an páiste. Mar cad a thorlóch dá bhaíodh na tuismitheoirí bás, bhí sé an-tábhacht. So, lábháin bhí sé seasamh ag doras a bhaáin ina smaoineamh, is a cuioineamh, is a machna méadar an bhaíodh seo, nuair a bhuaigh chuig isteach fear uasal. Cé tú féin ar sa pádraig, mar ní raibh aithneag ar an bhaíodh. Fear a tháinig an seo chun seasamh leis an mac a gcutsa ag an maiste ar san fear. Is mise an dí. Bar lomsa, mull enamh, a scaoile amach an sin agus a chur amach leis na préacháin aí, thuairt duitse chun seasamh leis ag an maiste ar san pádraig. Pé críoch a bhéir mise, bhí sé bailiú leat, agus chuir sin ruaig ar an bhfeart, chuir sin ruaig. An láthar gan, a rís fi sé seasamh, an doras a bhaáin agus fi sé smaoineamh is a cuioineamh agus a machnamh mé ar an bhaíomh seo. Nuair a bhuaigh chuig isteach fear uasal eile. Cé tú féin ar sa pádraig, mar ní raibhann sé. Fear a tháinig an seo chun seasamh leis an mac seo de gutsa ag an maiste ar san fear. Is mise dia agus stop pádraig agus smaoineamh sin. Stúrtse, neadar an éan an tussal an ceart. Féach am tímpad ar, agus féach am díine go bhfuil dóhan acá. Agus féach am díine eile nach bhfuil piocha acá sa saol, agus duine a cosán is seamise. Í éan an tussal an ceart. Í chóthid sa mó bhaat duitse chun seasamh leis ag an maiste. Pé críoch a bhéir imise, bhí sé bailiú leat. Agus chuir sin ruaig ar dia. An tríú lá. Rís fi sé seasamh doras a bhaáin agus do bhuaigh chuig isteach fear ann. Cé tú féin ar sa pádraig? Bhí sé seis dúir, ní raibhann sé aon. Agus sé dúirt an fear ná. Fear a tháinig an seasamh leis an mac sin a gcutsa ag an maiste. Is mise an bás agus do stop pádraig. Stúirt sé, cúrthaigh mé ma bhaat duitse. Déan an tus an ceart. Is cuma leat bocht nó nocht, lag nó láidir, tógan tú gach éon duna leat in ar an dála. Agus bin mar a bhí asca brach ló, a bhéigean íon sé péal, agus de cheas an bás, don leanamh ag an maiste. Seán an tanam a bhí ar an leanamh. Anois, agus éag fásan íos, bhí anachrá ag Seán dá athair pádraig agus bhí anachrá ag pádraig dá bhaic seo. Nuair a bhí sé níos fear 8:10 nó mar sin, a mo dacha seo bíon tú trucha sa le bíon tú níos fear. Ach, anyway, 8:10 nó mo dacha sin mar fadó bhí gais. Agus dá tháinig an bás ag tríl ar Seán agus dúirt sé a Seán. Tá an bhuíoch dá d'athair mar dá bhí muíon aige asam agus dá cheas mise leat ag an maiste. Mar sin, táim chun rud a bhronna ort, táim chun céir de thuairt duit. Bhí sibh sé bocht ach ní bheidh sibh riamh arís. Tuairim mé céir duit, bheidh tusa i do Dochtúr. Agus dúirt sé, well, you know, ní réan óla sa gamsa mé óla Dochtúr. A dúirt sé, wii. Bheidh tú, all right, ná bhí bóra. Ní bheidh éan Dochtúr, bheidh déanamh gud. Seo,
a bheith a gist. Nor a héim tú isteach in éon tach a bhfuil duine taine, chiad tú mise ag ceann nó ag bun an leapa. Má tá mé ag a ceann, dheag an duine sin bás. Má tá mé ag a bun, ag a duine sin talb ag si cear go lóir marthaigh siad. So, ní gá duit si dhéanamh ach, ó chóin a chóin, caill fré, nó. Tá pleana gom, leisigh mé é, sin a bheith a gist. Má táim ag ceann an leapa, bás. Ag bun an leapa, ag na cosa, beocht, leis si go brath. Agus dúirt sin ar, right? Ok, bunim a trí leis sin, agus a bhfuil leis. Agus, ó mo ia, cad é mar chlú agus cáil a bhí ar cheann tréis tamadín. Bhí sé, ó bhí gachra ar mar chochtúr. Bhí na céad a dhíne tacht ó ceann ceann na tíre chun tachgadí an dochtúr cáil úl seo seo. Agus, nuair bhíoch duine ag ceann an leapa, bás, bun an leapa, beocht, agus bhí gachra go brá, agus cosúil leis na dochtúrí go léir, ní ra bhéim duine ná an scríbh nóra go léamh ar na prescriptions. Ach bhí gach duine ná an na tálaí a léamh ar na bilí, agus so d'éirigh sé ansebhar ar fad. Ach, lá bháin, mo léam, chad a tharla. Bhí a athar pádraig tain. Tá tháina sé isteach sa teach dúirt an máthair leis, tá d'athar thuas d'éire, tá sé bróite agus anna bróite. Agus bhí pádraig trí na chéile, bhí sé go croite, go bórtha, go tribalóideach, agus chuaigh sé suas. Agus nuair a chuaigh sé isteach, bhí an bás ag ceann an leapa. Sin de smuigne pádraig bhí sé glic. Right hands. Dúirt sé go gach na tíma. Beirig í graim ar an leapa. Cas tím go lé. Curig í an ceall mar a bhfuil na cosa, curig í na cosa mar a bhfuil na ceall. Bhí sé sin go brá. The hotly feels Sir Padraig, Vishay, Bill, agus Vishay Gabrairfa, in more at light. Ach, the Hanigan Bossig tree, Erchion, agus Dorchi dimmer tus a fell ursa. The Hugmisha Kerdit, ach, ni shasig on Kerdit a hille, ni vegtu a dochtu a ri of a shamach, ni ekit tus a misha, a kyanoi bonen lapa. Lehete, fucking legam. Anyway, bin marvi. Ach, bhí dóthan airige ag Seán Hannafein agus tá chuaigh sé man Ferramóireacht. Nó ní nach drom amháil atá ní saibhre ná na doctóirí sin ina Ferramóirí, so bhí sé go brá ar fad agus ní ra bhéin a íbe gé. Ach, chuaigh bliain an thairsta agus tá tháinig an bás ag tríal ar Pádraig a ríis. Bhí Seán agus Pádraig amach faoin gort ag treoa. Pádraig ag an rud agus an capaló sa bór agus fiadar a treoa. Agus tá tháinig an bás agus dúirt sé Pádraig, pan tagad it. Ar ís da bhí Seán go croite, go bórtha, go tribalóideach, níor hasta gúig a athar a chailiúm, bhí anna bhráig a d'athar. So ar ís da smuínig sé. Rud a bháin le níor iort sol in imóisibh ar sa Seán le sa más. Ba, cad é? An lig fád da láthar, just cawr hort am an fórg seo a hraua, a dúas báir am ar, job an, dacar éves. It's all cae lícig. Just the big guy and shin ing off Sean. Ah, sure. Ni in the day, new, no more. Agus a whale as a moss. Racht ferrig air. Cui blean ella harsta. Blean ella the vioch, the fodric. He had son of sauce to the king. Hatter of his mock. A reach the honig and bossig treel air fodric agus air hion. Agus the honig she cuckoo nor of either os core and tinnet. Agus either again shin scale the agus blabberach mar tám iad anocht píbrach scafra. Agus dúirt an bás, a fádraig táim tagad it. Agus a rís bhí Seán croite, bór, triplóid, níor hastig o gair, a chaelum, agus dúirt sé. Rúd a bháin, an íri ort sáin imóisibh. Agus dúirt an bás, cad é? An lícfá domsa, an tauráin is ánsa le mahar a chana dó, just sáin imóisibh, bheis ag a dásta. Agus dúirt an bás, oh, ok, lícig. Ní a nhú ná amárach a chadig mé, so bhí sé manú le. Dimig blian ar a thairsta. Arís, de tháinig an bás ag tríal ar Pádraig agus ar cheann. Nuair seo, de tháinig sé orthu, nuair a bhí Pádraig sean sin amach sa leaba. In aice leis, i gcathaoir, leis an míobla ar oscailt agus é léamh ón míobla ba athar bhí Seán. Arís dúirt an bás,
Climb tag with it. Man, Patrick. Rish, Vishon, go cry to, go bore, go tribaloid, near has to go to Abra Failund. Vion Graw, Shinagedda, Ara, near has to go to school left, Uig school left. So, Visha Smeen of Rish, class Ellen. On Ligfa, the matter, just Padra Raw, Rivamachta, Tashan Tav, Padra Raw, Riv Boss, Storton Boss, Amadon. Oh, should be. Agus do chár, chéan a rís, físe a rís an dáf a dóch a ráil ar a rís. Ach, an sin, da leor a athar. A chéan, cahit a scoil anam. Ním náod é an fár seo. Da chéas sé leatsa, ag do vaste. Seasig sé domsa, agus mis ar chlín a fírna. Tán sail seo catam, tá sail ar a ró, caithit a scoil anam. Agus tá thosaigh seán ag chuoine, ach tá ghéal sé. Agus tá chuaigh sé síos ar a glúine, agus chuir sé lábhail a chéileach, agus tá thosaigh an vertigo ag gaoi. Ar nathar, léifá. Déanann an bás an ceart. Is come a leis lag, no loider, bocht, no nocht. So niil fachla deil of a gwingse, ach femar a thamid, cor prabs an o. Namaskar.